Ad d-iniɣ tanemmirt i lɛerc At Yeǧǧer, i tewwurt ɛla tawwurt, am urgaz am tmeṭṭut, am teqcict am teqcict, am umɣar am temɣart. I Leqbayel anda ma llan, ad d-bedden ar warrac-agi iḥebsen akka, akken ma llan. D aytmaten-nsen, ur ten-wwin ara ɣef kra imelyaren, ur ten-wwin ara ɣef kra les appartements znuzuyen-tent. Wwin-ten ɣef imeɣban, ssakayen-ten-id. Qqaren-asen tagi d tamurt-nneɣ. Mmi ihḍer-d ɣef lewḍa. Hedren-d akk leɛruc, nnejmaɛen Ibuzgan. Tura markin-as d tagi. Nekk mmi-agi ad s-iniɣ a lḥebs, ad yexdem lkuraǧ. Ur yettagad, lɣaci At Yeǧǧer akk ata yid-s. Leqbayel merra-nni yid-s, bedden-d ɣur-s, ula i Marikan, ula i Kanada, ula. Ad yesɛu ciṭuḥ n ṣṣber, ur yi-d-ittaṭṭaf ara la dépression, d aya. Ad ibedd, ad yemmet d argaz. Nekki, Tebboune-agi, ad s-iniɣ, s'il vous plaît, a monsieur Tebboune. Ur k-nexdim ara lvuṭ, nekni d Leqbayel. Ur nvuṭ ara fell-ak. Mi Allah ɣaleb, tettwaḥekmeḍ, yella wi yellan nnig-k. Tawiḍ-aɣ irgazen lɛali. Tura ma twalaḍ-iyi-d akka nekk d yemma-s umeɣbun-agi tewwiḍ akka rebɛa leḥyuḍ, yeǧǧa-d ayetma-s d igujilen, leɛwacer ur setten lqut. Ilaq ad yi-d-twaliḍ, ad tili tmeṭṭut-ik a monsieur Tebboune deg umḍiq-agi i lliɣ akka. Ad tili tmeṭṭut-ik. Xaṭi. Ulac acu txedmeḍ, tufiḍ ttarix d win i tkemmleḍ. Acu i yewwin Ayt Ḥmed ar lḥebs? Acu i yewwin akk imezwura, Si Lḥafiḍ d yerfiqen-is? Acu i yewwin Maɛtub, kksen-as tayemmat ḥaca yiwen i tesɛa? Nekkni ur nḥebbes ara, ḥaca ma ffɣen-d ineḥbas akken ma llan, ur ssineɣ ara ismawen-nsen i yi-semḥen, ad d-ffɣen ineḥbas n ṛṛay, ineḥbas n tmusni, d kunwi d allaɣ i tehbel tmusni. Ageẓẓan yeswi tamurt alamma tquccem-tt.